Tiwande novena mprogram ine ndithu ya maphunziro ndi chilengedwe pompano pa radio anafe kuzomitsa chikondi pakati pathu ndipo mprogram ya lero muli ndine Eric Norman Kwaila ndipo lero ndikutenga ndithu ku Nambuma Parish Christ the King kumene ndithu tiyeze ndi anthu komanso kumene kunali mwambo wodzala mitengo pofuna kupereka yankho ndithu ku mavuto a chilengedwe kuti kudziwa ndithu kuti paja chilengedwe chinawonongeka mdziko muno komanso dziko lonse lapansi nde akhristu kumeneko komanso mafumu ozungulira parish imeneyi anasonkhana pomwe ndithu umene wodzala mitengo komanso kusamalira chilengedwe. Ndi program ineyi muli ndine Eric Norman Kwaila ndipo tiyeze ndi anthu osiyanasiyana tiyeni tikhalire limodzi. Chamba tikudziwa dzina komanso udindo wanu. Ine dzina langa ndine Officer Kalembeni, udindo wanga ndine Group Malovu kuno ku Nambuma Parish. Taona kuti pa zochitika zimenezi ndithu zimene parish yakoza kuti mwina musamala chilengedwe munalipo ndithu anaita na mafumu osiyanasiyana kudzapanga nawo zinthu zimenezi mwina chimene mwaphunzirako choyambirira mungatoze kuti ndi chani? Chimene taphunzirako apa ndikuti mitengo ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene chimatipatsanso mpweya komanso chimapangitsa kuti dziko lisawonongeke. Kotero kuti ni thandizo lalikulu limene atipangitsa kunoko chifukwa ndi kuti zinthu zambiri zibwerera mchimake. Chabwino kuphunzira umene mwaphunzira mukapita kumudzi mwina mukachite motani komanso kuti mukadzitsa bwanji anthu anu? Kuphunzira kumene taphunzirako ifeyo ndi kuti ni nthawi yathu tsopano kuti tikavyalenso mitengo pakhomo pathu kuti chikhale ngati example kwa anthu kuti aphunzirenso tikamakauza azikazindikira kuti chimene akutiuza ndi chadachita pakhomo pawo. Kotero kuti titatha kutero tidzakhala kuti midzi ili bwino. Chabwino mwina kwa mmene moganiza kwa anthu amene azikhala kuti akunyozera mwina kuti chilengedwe mwina mwauza kuti abwezeretse koma akunyozera muzichita nawo motani? Kwa anthu amene akunyozera ifeyo ngati atsogoleri tiyenera tiwaphunzitse modekha komanso potengera nkuti amene atiphunzitsa zinthu izizi ndi ampingo tizipemphaso pempha Mzimu Woyera kuti atithandizire kuti pamene tizauza anthuwa zolankhula zathu zizikhala kuti zigwira ntchito bwino ziwalolerera ndipo athe kuchita mchifuniro cha Mulungu. Tinamvapo sabambo apa amadandaula kwa anthu ena amene amachita mchitidwe ofukula mchenga kumaononga mwina madera ochuluka zedi kusangotengera mwina mbali zokha zino za ku Nambuma. Kwa anthu amene wa mafumu kabwera kumudzi mukachite somotani kuti malangizo ake zikayende motani? Ifeyo kwa anthu amene ali ndi mchitidwe womafukula mchenga tiwaphunzitsa komanso ndi kuti tiwapatsa kachilango kena kuti amene aziphonya malamulo amene tauzawo azitha ulandira chilango chimecho kuti atatha kuona chilango choterocho akhoza kuopa nkutsata lamulo chifukwa yoti pajali lamulo limaposa mphamvu. Chabwino mwina kukhala ndi mawu onjeza pa mafunso amene mwina sindayiwala kuti kufunsani? Mawu onjezera alipo kwambiri ndikuthokoza makamaka chifukwa cha chiganizo chimene abambo mfumu anaganiza. Kuno kwathu ndife anthu ozunzika zedi ovutika chifukwa chakuti chilengedwe chidawonongeka chizilengedwe zonse kukoka kwa nthaka kutha kwa mitengo ndi zinthu zimene zitibweretsera zinthu zambiri zovuta monga njala mavuto ena oswa zinthu zina. Chifukwa cha chimenechi ife kwathu nkuthokoza komanso tikupempha kuti nkhani imeneyi zimenezi zichitike ngakhale ku madera osiyanasiyana mdziko muno kuti titatha kutero dziko lathu likhoza kukhala lanka kandi uchi. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Njira zosaononga chilengedwe kupikira mungakasi maketsi ndi mbaula za makono zoteteza moyo wanu zosabola ntumba samala chilengedwe zonse iwe ndine chilengedwe ndichisamale chilengedwe ndichiteteze Chamba dzina lako komanso kumene uchokera? Dzina langa ndi Neftali Mali kumene uchokera mudzi mwa Nambuma Parish. Ku Nambuma Boys Primary School. Chabwino uli class yanji? Standard 8. Okay, chabwino chimene chinakupangitsa mwina kuti ukhale nawo pamwambo umene wa zodzala mitengo chinati? Tinaona kuti chaka chino chivula yavula ndi kuti tibwezereze chilengedwe tinaona kuti nkwabwino lichole mitengo.
mwina pempho lopita kwa mafumu komanso makolo ngakhale otani pa nkhani yobwezetsa mitengo kofunika walimbikitsa mafumu komanso magulupu awo za anthu awo kuti tipewe kumadula mitengo mwachisawa. chimachitika nchani kukadula mitengo mwachisawa? Kukadula mitengo mwachisawa imapezeka kuti nyama zimathauthawa komanso kumapezeka kuti mvula imabwera yosadalirika kwenikweni. Chabwino iwe ukadza kuno ufuna zakhala ndani? Ine nkadza kuno ndimafuna zakhale doctor. Chabwino ndathokoze. Siko. Kwirisani njira zopikira zosaononga chilengedwe kusukulu mzipatala kampani komanso kundende njira za makono zopikira monga mpamvu ya sola makesi mbaula zokwirisa nkhuni kapena makala ochepa kula ni chipangizo chopikira chakumtima kwanu kaya cha gasi yakuze nikagwiritsidwe ntchito kake mukanyalanyaza mukukolezera kusintha kwa nyengo ndipa chiopsezo chodwala matenda okuza kapumidwe njira zosaononga chilengedwe kupikira monga gasi maketsi ndi mbaula za makono zoteteza moyo wanu zosabola ntumba samala chilengedwe zonse iwe ndine chilengedwe ndichisamale chilengedwe ndichiteteze mabungwe phunzisana ntukapangidwe kambaula za makono ndizipangizo zopikira zofikira ntu ochepekedwa amalonda onesesani kulinjira zofewa kuti zopikira za makono aulumala zipeze mopweka mabungwe onesesani zipangizo zipezeke mosavuta mukagasi magetsi ndi mbaula za makono adindo limbikitsani antundera lanu kugwiritsa ntchito zipangizo zopikira za makono njira zosaononga chilengedwe kupikira monga gasi magetsi ndi mbaula za makono zoteteza moyo wanu zosabola ntumba samala chilengedwe zonse iwe ndine chilengedwe ndichisamale chilengedwe ndichiteteze poyamba mwina tikudziweni mai? Ine ndi Angela Kanduliro, chair wa St Andrew Kagwa Nambuma Christ the King Nambuma Parish. Chabwino inu mama munachona chotani kuti mpakana ino kusasonkhana nawo kuti kumadza nawo mitengo mokhala munthu wa mai pamene muno azimayi mukundoziyang'anira pansi? Kwa ine ndachona chinthu cha mtengo wapatali komanso ngati nzimayi tikutsizire kuti adzala mitengo siulengera kuti ndi nzimayi kana nzibambo masiku ano jenda ili paliponse komanso ndione ulimikitsa azimayi azizanga uluma udindo muone dziko muno azimayi ndi amene ali nkuthekera kwa mphamvu potsaso azibambo ngatinso mbali yodzala mitengoyi. Chabwino simaona azimayi na mathamangira ayi kupika kutele kumene kuchimapezeka sokwina kufunika mitengo in form of nkhuni ndi zina zotero. Mungalimbikitse bwanji amayi ifanda amene amakonda kuononga kwambiri mitengo pa dziko lapansi mungalimbikitse mautani kuti azidzala nawo mitengo? Azima ngati yontineyo chandipatsa chilimbikitso kunena kuti azimayi ndayankhula mwina tikhala nawo pasi ngati ife kumphakati kwathu tiyankhulana kuti azimayi tiye ndikhale chidwi tisamakonda kuononga mitengo komanso aliyense atengepo gawo mwina yodzalako chani mitengo ngati kumphakati. Ana amapezeka kuti nthawi zina njala ikawawa amafuna mwina kuti zipatso mitengo ya zipatso mwina muyika njira zotani kuti izipezeka kumphakati wanu kuti azimayi mwina alimbikire kudzala mitengo? Kumphakati kwathu njira imene titsate tipeza mwina anthu amene nkuthekera kolo amene ali ndi luso loti amene amafesa mitengo ngati yazipatso ija kuti mwina aliyense akaguleko kaya mtengo umodzi kaya iwiri yazipatso zimene zingakhale padera lake kuti iso tikhale kuti aliyense kaya papaya apozi zina ndi zina zinso zonjezera magazi kuti azimayi aja azitha kwa nawo aja lo asamanye ntchere azikhala matupi awo ali olimba. Chabwino mwina mawu nkukhala nawo tsirisa? Ine kwanga ndikuthokoza chinthu cha mtengo wapatali chimene achipanga bambo fumu Maxwell Kubalasa kuti tilana tonse pamodzi ngati mphakati komanso ngati mafumu kuti tipange mgwirizano umodzi wodzala mitengo kuno kuna Nambuma Parish. Zikomo kwambiri.
bambo mwina tidziwe kuti chifukwa chani munakonza kuti anthu adzale mitengo komanso munali na mafumu. Ine ndakonza izizi chifukwa choyamba ndinganene kuti ntawerenga motsindika Laudato Si komanso kenakanso muzaka zitatu zimene ndakhala kuno kuna Mbuma mmene ndaonera anthu amene akuchitira zinthu zawo umapanga direct ndi za Laudato Si ngoma ndiri kumati zona ife anthu tipange china chake in response to what Pope Francis is saying. Ndi chimene ndikankha kwambiri nene kuti tentekhani mwambo uwu kwenikweni onekera poyero dzala mitengo. Chabwino mwina pali zinthu ziti ndi ziti zimene munaona kuti mwina zikusokonekera kupana kukupangitsani kuti mubwerebe despite kuti pali Laudato Si. Pali zinthu zingapo zimene ndikuziona kuti zikusokonekera ngati ndikambe zoti kukhudza kwambiri kunoko fantasy zati makamba za climate change yeti kwa zona zikuzikulu zokhudza ndi climate change zizonda kuti mwina ifeyo gawo limene timatengapo ngati uno Mbuma kunoko kuti ifike mpaka pachaponera kuti climate change chawo mwina kagawo kenkochepa mwina kutekera kumene development countries koma tikambe zoti kukhudza kunoko zimene tikhudza kwambiri kunoko ndi ononga nthaka. Ononga nthaka munaona nthaka yake tikuyendayenda mkhalongomo mwaona kuti muli sand mining anthu akutenga mchenga mpaka na mizu ya mitengo muonekera pa mtunda zimene zichazo zimapanga affect madzi mayendedwe ake mitengo ndi nthaka Mulungu adazilengera adazinga kuti zikagwirana mene zagwiranamo nkhani ya madzi mayendedwe ake amayenda ndithu mwa ndondomeko yake komano kupanga chonchija kumasokoneza chilengedwe nthani yake madzi angoda kuti madzi atumphuka mosadziko zikuchokera pansi fana kuti munayisokoneza nthaka mmene imakhalira komanso tikachoka yapopo tiyang'ane ndi mtsinje umene wadutsa pangati chitsanzo kwa ifeyo mtsinje wa Mbuma ndona kuti kale kamoneka kang'ono choncho inabwera ku 1994 famitengo inalipo mbali muchoncho imagwira nthaka kwa panopa chikuoneka ngati chintsinje chachikulu komaona chidzenje chachikulu koma timadzi ting'onong'ono tutulutsa pafuna kuti chingogumuka palibe mizoti ingagwire bwinobwino nthaka. Andi kenakanso ndaonanso nakuti nkhani ya kasamalidwe ka zinthu zimene anthu amazipeza ngati makamba nkhani ya chakudya kuna kuti nthawi zina zake anthu amazunzika kusowa chakudya kumadira kuti chisinkho ndikuti nkhani uja kungowiritsa nkumadya nkugona basi kwa miyezi itatu amathopanga zimenezozo koma chikachocho kanguti chapezeka mu malichi April anthu amene amachitira kunoko ngati kuti adalibenso njala kasadzavulika poswayi amadya muununga uno titinake chimanga wangotaya mosidzika bwino bwino umapeza mikuti mbwe ili muje padzala chanchani ine ndikuti ngamazoona zimene zizi ndikuona ngati kuti zomwe zana Pope Francis zija nkhani zake ngati zimene zizi kuti wastefulness kuchuluka kwambiri nchifake zimene zizi zinanika nkhani ndithu kuti ndichite of course chimene chaonekera kwambiri apapa kuti kudzala mitengo kukuku komanso nkhani ya kasungidwe ka zakudya ndi zazuzezi naikamba kwambiri pankumana thuja muholo muja kuti imenenso ayitenga kamachoka kuno koma sabu zinazi tizipitira kukamba tikamayenda malnutrition. Chabwino tine kuti kabweredwe ka mafumu mutawayitana komanso akhristu eni yake kakhala kokondweretsa kuti mwina anabwera ndi mmene mafunira ndipo nene kuti ineyo mafumu andibwerera kuno basi chifukwa mmene timayamba muja ndipo 7 panopa kona 102 amene abwera kudzapanga nawo izi ndipo mukati kuone madzalidwe adzala kuno zedi titenge namba ya Khristu amene abwera amene dayitana kuyambira church mauza kuti bwera tidzapanga izi tiyerekeze namba imene abwera mafumu abwera mzedi chifukwa tikatenga 102 ya mafumu tiyerenga Khristu amene abwera sakuona 100 eti apa lile chilungamo mafumu wo no aligwira mtima kwa basi ndimene achita muno zedi komanso nthawi yomweyi afuna kuti ndadziwitsa Khristu yake kuti amene zimakhudza izi kuti achite izi nkunyanya zosabwera apena pake adzifunse mafunso awiri atatu zimwambeka
Chabwe ndekuti zimene zikubwera kwa mafumu zimene ndekuti zikutanthauzanji ngati mpingo wa Katolika kuno kuna Mbuma. Eneyo chimene ndachiona nkunena kuti ubale wathu pakati pa ifeyo ndi mafumu midzimu uli bwino ndithu timalumikizana pa zambiri komanso kuna kuti ntabenthulira nkhani yake imene ndikuwaitira kuti nkhani yake ndi nkubwera chonchija nkuonana kuti amafunitsitsa zinthu zinawe atadziwa eti ndipo amafunitsitsa zinthu zina kuti ataphunzitsidwa amene azichitira. Ineyo andionetsa kuti kufuna kwabwino ali nako mwina umangosowa ndi upangiri kuti zinthu ziyende monga simujana pakwambira safumu aji chimodzimodzi amaseka kuti aphunzitsidwe chimene ndatenga kwambiri ndi chimenechi. Mwina nkukhala ndi mawu kuti kumaliza pa program imene tikupita mapeto. Lero manga ndonena kuti nkhani yosamalira chilengedwe khomo lathu ili monga mmene amanena kuti ya common home Pope Francis ndona kuti munthu aliyense ananogena mozama kwambiri chifukwa zimene zizi zikukhudza miyoyo yambiri makamakaso amene amavutika kwambiri ndi anthu amene alusa kakalosa pogwira timanena kuti chabwino utsi wambirimbiri kuchitika kupita uku mafactories amatutsa kuti maemissions ambirimbiri chanchani amene wapanga ijamati greenhouse gas yati zimene zijazo zona kuti mwina anthu akumudzi kuno sajita kwambiri ayi ambiri oyenda njika zakavala sangolo chanchani komano ma effects ake au khala ovuta kwambiri kwa anthu osauka kale. Ndikunena kuti tipemphe maiko ndakuluakulu osiyanasiyana amene ali ndi liwu lalikulu pa dziko lapansi patachita chotheka kuti tikamakamba za climate change chanchani zimene tagwirizana zichitika chifukwa amene amasauka kwambiri amene akuvutika kwambiri anthu oti iwo sautenga gawo lalikulu kuti zinthu ziyipe maonga ndi amenewo. Takuthokozani bambo. Ndikomwambira. Zikomo. Tikatosa ndikuti tamaliza ndithu program ineyi ya maphunziro ndi chilengedwe pompano pa radio nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu pamene ndithu tinakutengerani ndithu ku Nambuma parish pamene timacheza ndithu ndi mafumu komanso akhristu komanso osayiwala abambo mfumu apa parish imeneyi ya Nambuma. Ine langa dzina ndi Eric Norman Kwaila tikumbukire ndithu kusamalira chilengedwe.